สวัสดีครับ A shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, yaꞈ nyi k'aw jaw chi ve awˬ hk'oˆ lo huˉ taˍ leh, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ teˇ geh jehˬ daꞈ cehˇ daꞈ tuˬ, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ awˬ yanˇ piˇ laˇ ve, ngaˬ hui ve ceˇ cawˬ saˍ laꞈ shaˍ lonˉ aˬ yuˬ lawˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, ceˇ cawˬ กรรมการ teˇ g'aˇ le le htaꞈ maˇ k'oˆ, caˇ laˇ i maˇ awˬ moˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le leh, gaˬ la taˍ ve haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh awˉ lawˉ peuˬ laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ awˬ lawn lonˉ ma te leh teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve awˬ hk'e, G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve chaw, G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve chaw tehꞈ k'oˆ leh, awˬ lawn lonˉ ma htaꞈ te leh ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve, ponˬ taˍ ve maˇ maw maw shehˆ awˇ ngaˇ hk'awꞈ awˬ yanˇ htaˇ, mvuhˇmiˬ teˇ peˆ awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ gaˬ ve pa taw yawˇ hui leuˆ taˍ ve, leuˆ taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, hpaˆ ka mui laiˉ hpaˆ te leh shehˆ awˇ chi hpaˆ te leh leuˆ daꞈ ve hkeh daꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ hpaˆ teˇ hpaˆ awˬ hk'e shu aꞈ kehˉ g'aˇ maˇ jaˇ ve, hk'aˬ hk'e taw taw g'aˇ le k'o, 90% hpaˆ leh, 100 g'aˇ chaw 100 g'aˇ leuˆ ve awˬ hk'aw lo 90 awˬ leuˉ 91 92 g'aˇ yawˇ htaꞈ leuˆ keu piˇ ve. Chi htaꞈ pa taw, leuˆ taˍ ve chi teˇ pawˆ yawˇ chi taw taw g'a maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, naˆ hkaoˍ teˇ hpaˍ lehˬ, naˆ media teˇ hpaˍ yawˇ geh k'ai leh yawˇ htaꞈ shaˍ hpaˆ piˇ ve. Oˇ, chi teˇ pawˆ nawˬ meh leuˆ taˍ ve, teˇ mvuhˇ maˇ nawˬ aꞈ lehˬ 90% hpaˆ nawˬ aꞈ dawˇ cawˇ ve law. Hk'e yoˬ law k'o, nawˬ hk'aˬ hk'e te leh mvuhˇmiˬ chi htaꞈ uˉ peunˍ k'ai tuˬ ve awˬ lawn ngaˬ hui htaꞈ a ciˉ hto laˇ tehꞈ, naˆ hkaoˍ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leuˆ g'aˇ ve awˬ hoˉ ve htaꞈ na nyi piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Ngaˬ leuˆ la ve awˬ hk'e, mvuhˇmiˬ htaꞈ uˉ peunˍ tuˬ awˬ pon ngaˬ leuˆ la ve maˇ heˆ awˬ. Ngaˬ hk'aˬ hk'e te leh mvuhˇmiˬ yaˇ awˬ pon laˇ chaiˉ tuˬ ve le, awˬ ceˬ te tuˬ, sheh k'ai tuˬ, kanˉ te tuˬ awˬ pon ngaˬ leuˆ la ve tehꞈ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Daˍmaˍsehˆ venˇ awˬ hk'aw lo Aˍnaˍniˆ meh ve G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ yawˇ yaꞈ puiˉ ve chaw, Yuˇdaꞈ chaw awˬ hk'aw lo kaꞈ shu taˍ uiˍ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve. Teˇ nyi htaˇ Yeˍsuˆ chi yawˇ geh lo k'ai ve, Aˍnaˍniˆ-oˬ, Aˍnaˍniˆ-oˬ tehꞈ kuˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ chehˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le, Nawˬ k'ai leh Yuˇdaꞈ aˉ hk'aw lo Taˍsuˆ venˇ yaˇ Sawˉluꞈ htaꞈ ca nyi-oˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve, yawˇ bon lawˬ chehˇ ve awˬ hkawˇ htaꞈ ngaˬ g'a kaˇ peuˬ. Yawˇ mehˆ k'awꞈ mawˬ la tuˬ, yawˇ ve awˬ hk'oˆ lo nawˬ laꞈ sheh teh leh bon lawˬ piˇ ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ tehꞈ, Aˍnaˍniˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve. Tawˇ hkawˇ ve htaꞈ Aˍnaˍniˆ g'a kaˇ ve htaˇ, Oˇ, Jawˇmawˇ, chaw oˇ ve teˇ g'aˇ ve awˬ lawn awˬ hk'e yaꞈ nyi Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te taˍ ve awˬ lawn hk'a peu-eˬ shu hto daꞈ hto laˇ leh ngaˬ kaꞈ g'a kaˇ peuˬ le, teˇ g'aˇ le le g'a shiˍ g'a kaˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ maˇ heˆ awˬ, Daˍmaˍsehˆ venˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ laˬ leh, Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a yonˍ ve bon liˇ shiˉ hk'aˇ chi htaꞈ hk'a toˆ ve chaw teˇ hpaˍ hpeh yuˬ tuˬ lehˬ, hpeh yuˬ leh htawnˍ hk'aw keu tuˬ, fawˉ mehˍ tuˬ, ci ya tuˬ, paw hkuˇ lonˉ teˇ hpaˍ geh kaꞈ lehˬ, a hkaw aˬ g'a ve liꞈ a sho-eˬ htaˇ kaꞈ lehˬ, chaw aꞈ ca hpeh tuˬ ve, chaw aꞈ ca yuˬ tuˬ ve chi awˬ yawˇ maˍ iˉ saˉ g'a cawˬ ve le. Yawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ dehꞈ lawˇ hkawˇ leh peuˬ paw hkuˇ lonˉ teˇ hpaˍ geh liꞈ hk'a dehꞈ yuˬ ve laˇ ve. Chi htaꞈ pa yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le, Nawˬ k'ai leh yawˇ awˬ hk'oˆ lo bon ca lawˬ piˇ-oˆ. Yawˇ lehˬ, Yuˇdaꞈ ve aˉ hk'aw, Daˍmaˍsehˆ venˇ awˬ hk'aw lo Yuˇdaꞈ ve aˉ hk'aw lo tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ htaˇ, Aˍnaˍniˆ kaꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ ve hk'e le yawˇ k'ai ve yoˬ. Yuˇdaꞈ ve aˉ hk'aw lo le teˇ yanˇ htaˇ, oˇ, Sawˉluꞈ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ leh awˬ kaꞈ maˇ caˇ ve shehˆ nyi gaˬ ceˇ, bon lawˬ leh G'uiˬsha aꞈ ca ve Yeˍsuˆ aꞈ geh bon lawˬ chehˇ ve le. Teˇ pawˆ teˇ yawˇ awˬ hk'aw lo laꞈ sheh taˍ leh, Awˬ nyi paˍ Sawˉluꞈ-oˬ, nawˬ mehˆ k'awꞈ mawˬ laˇ tuˬ, yaꞈ k'aw k'aˉ lo nawˬ htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ, nawˬ geh lo ngaˬ htaꞈ peu laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ, yawˇ mehˆ hpaw a nyi ve, yawˇ ve mehˆ shiˍ awˬ hk'aw lo awˬ shehˆ hk'e le ve ce la ve ceˇ. Awˬ shehˆ hk'e ve ce la ve, mehˆ mawˬ la ve. Tuˬ leh teˇ pawˆ teˇ yawˇ kaꞈ baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ tcuh ve leh, baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ leh, caˇ tuˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˇ la leh awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la ve tehꞈ, yaꞈ sheh g'awˇ k'ai taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chi hk'e k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a g'aw mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw awˬ lawn peu teˇ maˬ G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ sheh hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Sawˉluꞈ lehˬ ngaˬ leuˆ yuˬ taˍ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve tehꞈ, yaꞈ sheh Liꞈ hpu g'awˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a kaˇ k'ai peuˬ le. Chi hk'e yoˬ law k'o, Sawˉluꞈ hk'aˬ hk'e te leh hk'aˬ hk'e ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve awˬ lawn chi ngaˬ hui dawˇ nyi cawˇ ve le. Yaꞈ sheh kaꞈ Aˍnaˍniˆ le, oˇ poˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve bon leuˉ shiˉ hk'aˇ toˇ ve chaw htaꞈ fawˉ mehˍ ve, ciˍ yanˍ ve, tiˇ pehˍ ve, hpehꞈ leh htawnˍ hk'aw keu ve chaw teˇ g'aˇ, chi taw taw haiˬ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ, bon yaˇ shiˉ yaˇ htaꞈ chi taw taw fawˉ mehˍ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htawˇ kaꞈ, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˆ g'uiˬ 22 ehˉ 1 te leh 16 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ lehˬ, maˇ heˆ k'o Sawˉluꞈ naˉ, oˇ ve teˇ yanˇ yawˇ Sawˉluꞈ yaꞈ hk'aˇ hk'awꞈ nawˉ htaˇ yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ Pawˇluꞈ, yawˇ awˬ to yawˇ shu hpeh yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw chi ma hk'oˆ yawˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo bon yehˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo maꞈ chehˇ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ la leh, oˇ, Sawˉluꞈ aꞈ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ laiˉ g'aˇ htaꞈ k'ai leh ca beu ca hk'aiˉ ca juˆ piˇ ve le. Chi hpaˇ awˬ hk'e ngaˬ hui chaw ceuˬ aꞈ yaꞈ tuˬ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maꞈ hpiˇ maꞈ yaꞈ ve k'oˆ leh, yawˇ aꞈ nyiˉ yuˬ ve bon yehˬ hk'aw nyiˉ yuˬ leh, hpeh yuˬ leh bon yehˬ hk'aw g'awˬ tawˆ e leh teˇ pawˆ teˇ bon yehˬ kaꞈ yehˬ miˉ dawˇ hoˆ ve leh, oˇ, kuˬ leh awˬ zuhˉ e shaˉ e te leh venˇ hk'aw lo le, chaw hk'a peu-eˬ hpoˆ la leh yawˇ aꞈ hpoˆ dawˇ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ kaˬ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'e k'ai leh maꞈ teˇ hinˉ poˬ lehˬ, venˇ shaw paˍ maꞈ teˇ hinˉ poˬ aꞈ ca g'uiˇ hto-e ve. Maꞈ teˇ hinˉ poˬ aꞈ teˇ pawˆ teˇ yawˇ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ shiˍ ve laˇ chaw duiˇ e shaˉ e zuhˉ e te chehˇ ve aꞈ teˇ pawˆ teˇ venˇ hk'aw lo g'uiˇ loꞈ e leh, oˇ, Sawˉluꞈ aꞈ loꞈ dawˇ chehˇ ve leh ceuˬ te chehˇ ve aꞈ nyi ma teˇ pawˆ teˇ g'uiˇ loꞈ leh Sawˉluꞈ aꞈ yuˬ tiˍ sheˍ ve. Maꞈ yaˇ shu caˇ haˉ keu k'oˆ leh, hkui sheh laꞈ sheh hkui sheh teˇ g'aˇ shu caˇ keu. Oˇ htaˇ maꞈ teˇ hinˉ poˬ hk'aˬ, chi hpaˇ hk'aˬ hk'e te ve le, hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve, aˬ ma venˇbaˆ cawˬ ve le na nyi piˇ. Yaꞈ hk'aˇ chaw g'aˇ maˇ jaˇ ve aꞈ pa taw g'aˇ hteꞈ duiˇ e shaˉ e kuˬ ve pa taw shu hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ yawˇ na maˇ ceh. Chi aꞈ pa taw yawˇ aꞈ yuˬ leh yawˇ ve maꞈ yaˇ yehˬ hk'aw haw tuˬ te ve. K'awꞈ tawˆ e ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ chaw chehˇ maˇ jaˇ ve pa taw k'ai maˇ gaˬ. Teˇ pawˆ teˇ Sawˉluꞈ aꞈ peuˇ maꞈ yaˇ te leh chiˇ taˍ leh teˇ pawˆ teˇ nawˇ maꞈ yaˇ ve yehˬ awˬ hk'aw lo shiˍ loꞈ e tuˬ te chehˇ ve. Nawˇ go hk'e awˬ hk'oˆ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ Sawˉluꞈ maꞈ teˇ hinˉ poˬ geh lawˬ ve, chaw chi ma ve awˬ hk'oˆ lo ngaˬ htaꞈ tawˇ a ciˉ yaw tcuh laˇ tehꞈ k'o, maꞈ teˇ hinˉ poˬ kaꞈ a hkaw a piˇ ve. Oˇ htaˇ Pawˇluꞈ chi huˉ a leh, Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ nyi ma pfuhˇ ve hk'e le ngaˬ htawˇ nyi ma pfuhˇ jaˇ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo bon liˇ shiˉ hk'aˇ toˇ ve, yaꞈ k'aw chi teˇ caˇ toˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ kaꞈ nawˬ hui hk'e le tawˍ jaw ve yoˬ. Ngaˬ te ve awˬ hk'e, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ leh htawnˍ hk'aw keu ve yoˬ. Fawˉ mehˍ piˇ ve yoˬ. Dawˆ pehˍ piˇ ve yoˬ. Laiˉ ceuˬ te ve yoˬ. Oˇ hk'e ceh tiˉ maˇ heˆ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ maˇ heˆ. Daˍmaˍsehˆ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ca hpeh yuˬ laˇ leh, chaw Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo haw tuˬ ngaˬ te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, Daˍmaˍsehˆ venˇ awˬ paˇ lo mvuhˇ lawꞈ k'aw tcuhˆ ve teˇ teˇ cawˬ haˉ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo awˬ g'euˆ hehˆ jaˇ ve ngaˬ htaꞈ hti laˇ ve pa taw, ngaˬ teˇ pawˆ tiˉ paiˍ ve yoˬ. Paiˍ ve teˇ yanˇ, teˇ pawˆ tiˉ kaꞈ awˬ hkawˇ tawˆ la ve lehˬ, Sawˉluꞈ, Sawˉluꞈ, aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ ngaˬ htaꞈ chi taw taw fawˉ mehˍ laˇ chehˇ ve le tehꞈ awˬ hkawˇ tawˆ la. Yawˇ geh k'ai ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'e awˬ g'euˆ oˇ ve g'a mawˬ leh ka kehˬ sheˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ leh Sawˉluꞈ tawˇ yaw daꞈ ve chi awˬ, yawˇ hui maˇ g'a kaˇ. Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ a shu le? Ngaˬ lehˬ nawˬ fawˉ mehˍ laˇ chehˇ ve Naˍzaˍrehˆ venˇ yaˇ Yeˍsuˆ yoˬ. Naˍzaˍrehˆ chaw Yeˍsuˆ yoˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve. Nawˬ tu leh Daˍmaˍsehˆ venˇ awˬ hk'aw lo k'ai loˬ. Nawˬ hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ ve hk'a peu-eˬ nawˬ oˇ kaˬ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ nawˬ htaꞈ hto laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, k'oˆ piˇ ve. Sawˉluꞈ kaꞈ tu ve, mehˆ ngaˇ nyi ve mehˆ maˇ mawˬ. Yawˇ geh laˬ ve chaw teˇ hpaˍ yawˇ ve laꞈ sheh g'aw leh g'awˬ leh le sheh leh teˇ pawˆ tiˉ Daˍmaˍsehˆ venˇ le hk'aw lo k'ai leh, Yuˇdaꞈ ve aˉ hk'aw lo ca haˉ ve shehˆ nyi shehˆ haˉ maˇ caˇ maˇ dawˬ te le bawˇ, dawˇ te gaˇ te ve hk'aw lo haˉ taˍ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ, yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'e le, awˬ meh daꞈ ve bon hk'aw shiˉ hk'aw g'aˆ g'uiˬ ve Aˍnaˍniˆ yawˇ geh leh laˬ ve, Awˬ nyi paˍ Sawˉluꞈ-oˬ, nawˬ mawˇ awˬ maw laˇ tuˬ, Jawˇmawˇ yaꞈ k'aw k'aˉ lo nawˬ htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ htaꞈ peu laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ mehˆ ngaˇ nyi ve mehˆ shiˍ awˬ hk'aw lo sheh k'oˆ ve hk'e le, awˬ shehˆ teˇ hpaˍ tawˆ leh mehˆ mawˬ la ve, tu la leh yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh baˆtiˆsaˬ hkanˍ ve yoˬ. Iˉ kaˆ tuˬ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hpaˍ caˇ leh, oˇ kaˬ lo yawˇ laiˉ nyi chehˇ leh ha lehˬ ve bon hkawˇ k'awꞈ te ve chaw maˇ maˇ yonˍ la ve htaꞈ g'a mawˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ yanˇ jiˇ ngaˬ hui Sawˉluꞈ ve a shaꞈ maˇ heˆ k'o Pawˇluꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ ve mehˆ caˇ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ ve tawˇ hkawˇ g'a yaw law k'o, maˇ yehˇ keunˍ ve chaw teˇ g'aˇ, maˇ heˆ k'o yehˇ maˇ g'a ve, maˇ yehˇ cawˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chaw yaˇ aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui nyi ve leh G'uiˬsha nyi ve chi peu daꞈ jaˇ ve. G'uiˬsha Sawˉluꞈ htaꞈ kuˬ yuˬ leuˆ yuˬ ve htaꞈ pa taw, Sawˉluꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ peꞈ la pa la leh, a shaꞈ leh htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha pon yawˇ kanˉ te ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon yawˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon yawˇ kanˉ te ve htaꞈ pa taw, tuꞈ ve hkanˍ ve, shu dawˇ ve jawˬ ve le, htawꞈ hk'aw geh ve laiˉ pawˆ yawˇ g'a hkanˍ taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ nyi ma maˇ luˬ leh a shaꞈ taˇ leh suh htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha awˬ pon kanˉ te ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yawˇ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ tuˬ awˬ hk'e kuˬ yuˬ leuˆ yuˬ taˍ laˇ ve yoˬ le. Nawˬ ngaˬ hui awˬ hteˇ k'o Sawˉluꞈ hk'e te leh maˇ haˍ hehˉ le. Maˇ heˆ leh teˇ g'aˇ g'aˇ ca cawˬ leh naˍ le, Sawˉluꞈ aꞈ kehˉ jaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ dawˇ ve teˇ oˇ maˇ cawˬ taˍ le. Hk'e k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ dawˇ law gaˇ law leh sheh bawˇ kuˬ hkawˇ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ k'ai le, Nawˬ hui ngaˬ htaꞈ leuˆ yuˬ ve maˇ heˆ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ ve tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Hk'e k'o G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ laˇ peuˬ. Ngaˬ hui Sawˉluꞈ hk'e le, G'uiˬsha ve kanˉ chi taw taw te maˇ g'a htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui te puiˉ te hpehꞈ ve, ngaˬ hui te g'a ve awˬ ceuˬ coˇ caˇ leh te tuˬ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn nyiˇ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ ve nyi ma taꞈ hk'aˇ htaꞈ nyi leh leuˆ yuˬ ve. G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ ve nyi ma taꞈ hk'aˇ htaꞈ nyi leh leuˆ yuˬ ve. Teˇ nyi htaˇ G'uiˬsha Saˍmo-eˍlaˆ lehˬ, paw hkuˇ lonˉ Saˍmo-eˍlaˆ geh k'oˆ piˇ ve, Nawˬ Sawˉluꞈ awˬ pon lehˬ, chi ve yaꞈ sheh ve teˇ g'aˇ Sawˉluꞈ lehˬ, chi teˇ g'aˇ Sawˉluꞈ hk'e a shu Iˉsaˍreˍlaˆ jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ ve Sawˉluꞈ teˇ g'aˇ lehˬ, Nawˬ jawˇmawˇ Sawˉluꞈ awˬ pon chi taw taw taˇ dawˇ haˍ chehˇ loˬ. Ngaˬ yawˇ htaꞈ chiˇ baˬ peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ kawˇ teˇ maˬ hk'a dehꞈ ca leh Shaˍlonˍ shu hk'a dehꞈ keu veu laˇ leh, oˇ Behˍlehˍhehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve Yeˍsehˇ meh ve chaw teˇ g'aˇ geh k'ai-oˬ. Yawˇ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ jawˇmawˇ te tcuh tuˬ ngaˬ leuˆ yuˬ taˍ peuˬ. Tawˇ hkawˇ chi ve Saˍmo-eˍlaˆ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ kawˆ jaˇ. Oˇ, G'uiˬsha-oˬ, jawˇmawˇ-oˬ, awˬ lawn chi ve jawˇmawˇ Sawˉluꞈ g'a kaˇ k'o ngaˬ htaꞈ tiˇ pehˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ. Awˬ lawn k'o, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hpaw tawˆ la leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ kaˬ lo hk'a chehˇ ve mvuhˇmiˬ teˇ peˆ le le awˬ hk'e jawˇmawˇ cawˬ ve, jawˇmawˇ teˇ hpaˍ awˇ leh leh uˉ peunˍ leh maꞈ shawˍ bawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'e maꞈ bawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ jawˇmawˇ maˇ cawˬ. Paw hkuˇ lonˉ Saˍmo-eˍlaˆ uˉ peunˍ ve hawˉ lo, shiˍ k'ai sheh k'ai ve hawˉ lo maꞈ g'a bawˇ ve. Hk'e k'o paw hkuˇ lonˉ kaꞈ shaˍ teˇ shaˍ mawˇ la ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ ta teh tuˬ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ, teˇ nyiˇ g'aˇ cawˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ hteˇ laˇ ve hkawˇ k'o kanˉ hk'a maˇ taˆ. Suhˉ jehˬ tcuh law k'o shu hpu piˇ k'o hpu a te leh puiˉ cawˇ a ve kaꞈ maˇ cawˇ ve, maˇ cawˇ ve a kaꞈ cawˇ a ve te ve. Chi htaꞈ pa taw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ jeˬ daꞈ leh, Saˍmo-eˍlaˆ geh, paw hkuˇ lonˉ Saˍmo-eˍlaˆ geh lawˬ, Ngaˬ hui htaꞈ jawˇmawˇ teˇ g'aˇ peꞈ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve htaˇ, Saˍmo-eˍlaˆ hpehꞈ bawˬ jaˇ dawˇ haˍ jaˇ. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ, Saˍmo-eˍlaˆ-oˬ, nawˬ taˇ hpehꞈ bawˬ, taˇ dawˇ haˍ. Chaw chi teˇ hpaˍ nawˬ htaꞈ chiˇ baˬ ve maˇ heˆ-oˬ. Yawˇ hui ngaˬ htaꞈ chiˇ baˬ ve tehꞈ G'uiˬsha Saˍmo-eˍlaˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve. Nawˬ k'ai leh Sawˉluꞈ htaꞈ naˍ manˇ ca pfuhˍ piˇ le. Hk'e k'o Saˍmo-eˍlaˆ, jawˇmawˇ lonˉ Sawˉluꞈ htaꞈ kaꞈ Saˍmo-eˍlaˆ naˍ manˇ pfuhˍ piˇ taˍ. Yaꞈ hk'aˇ sheh g'aw k'ai ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hk'e k'o, Ngaˬ yawˇ htaꞈ chiˇ baˬ peuˬ. Jawˇmawˇ maˇ te tcuh k'oˆ gaˇ ve. Awˬ lawn k'o yawˇ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na, Aˍmaˍraˆ chaw htaꞈ ca bawˆ tcuh ve, hk'a peu-eˬ te luˬ te sheˆ mehˍ k'o yawˇ maˇ te sheˆ. Ceˇ caˬ teˇ hpaˍ g'aꞈ veu laˇ ve, daꞈ ve mawˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ yawˇ ve canˇ paˍ lonˉ hpehꞈ ve le. Aˍmaˍrehˆ jawˇmawˇ Aˍgaˆ kaꞈ k'awꞈ yuˬ a laˇ ve k'awꞈ sheh veu laˇ ve. Chi htaꞈ pa taw, Saˍmo-eˍlaˆ jawˇmawˇ Sawˉluꞈ htaꞈ deˇ piˇ ve, G'uiˬsha lehˬ na yuˬ ve teˇ ceuˬ htaꞈ heuˆ gaˇ ve laˇ, tanˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ heuˆ gaˇ ve laˇ. Daꞈ jaˇ ve yawˬ ehˉ htaꞈ yuˬ leh tanˇ piˇ ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ hk'e na yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve hk'e le, shu teˇ hpaˍ na laˇ k'o, Behˍlehˍhehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo nawˬ k'ai ve htaˇ shu na laˇ k'o, ngaˬ G'uiˬsha htaꞈ ca tuˉ taˇ laˇ ve tehꞈ k'oˆ piˇ tehꞈ, Saˍmo-eˍlaˆ htaꞈ G'uiˬsha hk'e k'oˆ piˇ ve. Saˍmo-eˍlaˆ kaꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve hk'e le k'ai ve yoˬ. Behˍlehˍhehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ oˇ kaˬ lo chehˇ ve awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ g'a mawˬ leh k'o, chehˇ k'ai ve naˇ, oˇ, gawˬ lehˬ ve awˬ hk'aw lo laˬ ve law le. Ca geuˆ la ve laˇ, hk'aˬ hk'e te la ve le na nyi ve yoˬ. Ngaˬ chaw G'uiˬsha ca tuˉ taˇ la tuˬ, nawˬ hui kaꞈ teˇ g'aˇ le le daꞈ tuˬ kehˬ tuˬ te leh shawˉ pawˍ k'o ngaˬ geh teˇ geh laˬ G'uiˬsha tuˉ taˇ piˇ-a. Yeˍsehˇ leh yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ shiˍ ve laˇ-oˆ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo teˇ geh tuˉ taˇ piˇ tuˬ k'oˆ piˇ ve. Awˬ yanˇ gaˬ ve htaˇ Yeˍsehˇ kaꞈ yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ shiˍ k'ai ve yoˬ. Awˉ lawˉ peuˇ teˇ g'aˇ yawˇ g'a mawˬ ve hk'e, yaˇ paˍ oˇ ve chi awˬ kiˉ awˬ naˬ kaꞈ daꞈ jaˇ leh, Eˇlaˍbaˆ k'oˆ htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsehˇ ve yaˇ paˍ awˬ kiˉ awˬ naˬ kaꞈ daꞈ jaˇ leh yawˇ nyi ma hk'aw dawˇ, oˇ, chi hpaˇ lehˬ G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve chaw yoˬ. Yawˇ dawˇ chehˇ ve teˇ yanˇ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ leh, awˬ to mvuh leh awˬ kiˉ awˬ naˬ daꞈ ve htaꞈ taˇ nyi. Ngaˬ yawˇ htaꞈ leuˆ yuˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ lehˬ chaw yaˇ nyi ve hk'e le, awˬ htaꞈ hpawˇ htaꞈ ceh nyi ve maˇ heˆ. Ngaˬ lehˬ chaw yaˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma taꞈ hk'aˇ htaꞈ ngaˬ nyi ve yoˬ. G'uiˬsha oˇ hk'e k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Saˍmo-eˍlaˆ Yeˍsehˇ k'o, Nawˬ yaˇ paˍ a cuˬ laˇ lehˬ, cawˬ shiˍ k'o teˇ g'aˇ k'awꞈ yuˬ laˇ. Teˇ pawˆ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ shiˍ ve laˇ ve, nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ kaꞈ k'oˆ piˇ ve le. Ngaˬ ngeh chaw ve awˬ hk'aw lo k'ai le, chi teˇ g'aˇ kaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve maˇ heˆ law. A cuˬ laˇ, cawˬ shiˍ shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ yuˬ la ve, shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ g'awˬ nyi ve G'uiˬsha daꞈ uˉ maˇ te tawˇ maˇ yaw piˇ. Chi teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ heˆ sheˍ. Awˬ leh meuˇ Yeˍsehˇ kaꞈ yawˇ ve yaˇ paˍ suhˍ g'aˇ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ shiˍ ve laˇ. Yawˇ ve paw hkuˇ lonˉ Saˍmo-eˍlaˆ mehˆ g'uˇ suhˍ suhˍ g'aˇ hk'a gaˬ shiˍ keu piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ leh meuˇ paw hkuˇ Saˍmo-eˍlaˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Nawˬ ve yaˇ chi ve suhˍ g'aˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ leuˆ yuˬ law. Hk'e k'o nawˬ awˬ hk'aw lo yaˇ teˇ g'aˇ g'aˇ cawˬ sheˍ-aw laˇ. Na nyi piˇ ve le. Cawˬ sheˍ-aw. Ngaˬ ve yaˇ paˍ leh oˇ heh puiˉ hk'aw lo yawˬ teˇ hpaˍ hawˉ chehˇ ve, hk'e yuˬ lo k'o haˉ ca g'uiˇ kuiˬ tcuh chaw hpehˇ leh, yawˇ maˇ gaˬ la ceh ceh k'o ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ maˇ tuˉ taˇ. Yeˍsehˇ kaꞈ yawˇ chaw hpehˇ leh haˉ ca g'uiˇ kuiˬ tcuh ve yoˬ. Chaw g'uiˇ kuiˬ leh k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ laˬ chehˇ ve ceh kaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve htaˇ, yaˇ paˍ chi awˬ kiˉ awˬ naˬ kaꞈ daꞈ jaˇ le. Awˬ g'aˇ kaꞈ uiˍ jaˇ ve ceh k'o, yawˇ hk'e g'a te maˬ teˇ pawˆ teˇ G'uiˬsha yawˇ, Ngaˬ leuˆ yuˬ taˍ ve chaw lehˬ chi hpaˇ yoˬ mehˍ. Nawˬ yuˬ va laˇ taˍ ve naˍ manˇ lehˬ, Shaˍlonˍ cuˇ htaꞈ yuˬ leh yawˇ htaꞈ pfuhˍ piˇ-oˆ. Saˍmo-eˍlaˆ htaˇ kaꞈ, yawˇ ve awˬ viˉ paˍ awˬ pa hui, oˇ kaˬ lo chehˇ ve awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ lo naˍ manˇ pfuhˍ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ nyi htaꞈ taˍ leh G'uiˬsha ve awˬ ha hpu Daˍviˆ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ la leh yawˇ geh chehˇ ve. Hk'e yoˬ law k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ nyi ve leh G'uiˬsha nyi ve chaw maˇ ca shuˍ daꞈ le. Ngaˬ hui chaw yaˇ chi awˬ htaꞈ hpawˇ htaꞈ ceh nyi ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ kiˉ awˬ naˬ, daꞈ ve awˬ ha, daꞈ ve cheuˬ ve puiˉ ve cuˇ yiˍ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw hpawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ nyi leh, awˬ hk'oˆ hpawˇ ve htaꞈ ceh ngaˬ hui nyi. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha nyi ve awˬ hk'e maˇ heˆ. Awˬ hk'oˆ hpawˇ lo awˬ htaꞈ hpawˇ lo hk'a tawˇ tawˇ daꞈ kaꞈ leh, hpu shi hk'a maˇ cawˬ, hk'a maˇ paw sha, cuˇ yiˍ hk'a maˇ cawˬ kaꞈ, yawˇ maˇ nyi. Nyi ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ nyi ve law le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui nyi ma hpu nyi ma kehˬ tuˬ chi a jeˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Sheh k'oˆ ve hk'e le, Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw Pawˇluꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chaw yaˇ maˇ g'a-o le. G'uiˬsha k'o kanˉ te maˇ kuiˬ ve chaw teˇ g'aˇ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ pehˇ piˇ leh yawˇ htaꞈ leuˆ yuˬ leh, yawˇ a shaꞈ leh htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha k'o kanˉ te leh a shaꞈ taˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve awˬ hk'eun hpehꞈ ve le. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ 12 ehˉ 4 te leh 8 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ laˬ taˍ piˇ taˍ ve chaw maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ lawn suhˍ lawn cawˬ ve le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o bon maˍ puiˉ ve ceˇ, ga piˇ puiˉ ve ceˇ, maˍ piˇ puiˉ ve ceˇ, shu htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ puiˉ ve, shu htaꞈ pehˬ caꞈ puiˉ ve, awˬ hoˉ te puiˉ ve, ha k'aˉ puiˉ ve, Awˬ ceuˬ suhˍ ceuˬ chi awˬ hk'aw lo nawˬ hui nyi a nyi, chaw teˇ g'aˇ tiˉ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ maˇ cawˬ mehˍ. Teˇ ceuˬ teˇ g'aˇ law k'o, hkawˇ ceuˬ chi awˬ te maˇ g'a le. Hk'e awˬ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ, awˬ hoˉ te law k'o kaꞈ chaw teˇ g'aˇ le awˬ hoˉ te hpehꞈ maˇ heˆ. Awˬ hoˉ te tcuh k'o shu aꞈ tiˉ deˇ ve le. Yawˇ hkawˇ teˇ g'aˇ na ve le. Hk'e k'o bon maˍ ve k'oˆ kaꞈ chi hk'e yoˬ. Teˇ g'aˇ le le bon maˍ puiˉ ve maˇ heˆ-oˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo bon maˍ ve le, cheuˬ jaˇ ve meh bvuhˬ jaˇ ve, chaw peh jaˇ, bon teˇ pawˆ maˍ ve chaw awˬ hinˉ awˬ meuˬ awˬ meuˬ k'ai ve le. Hk'e k'o G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ taˍ laˬ taˍ piˇ taˍ ve chi maˇ shuˍ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ shawˉ naꞈ Pawˇluꞈ hk'e leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma loˍ la tuˬ le. Awˬ haiˬ, neˇ haiˬ uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo ngaˬ hui geh ve htaꞈ, vaꞈ htaw taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui geh puiˉ ve yoˬ le. Ponˬ taˉ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ liꞈ teˇ k'oˆ g'a g'aw ve, Kaˍlaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw yawˇ hawˉ paˍ teˇ g'aˇ teˇ nyi le le yawˇ yawˬ g'a leh oˇ mvuhˬ nawˉ lehˬ k'o, yawˬ shiˍ g'a hawˉ-e ve, teˇ nyi hk'e gaˬ leh yawˇ ve yawˬ ehˉ teˇ hkeh chi maˇ mawˬ mehˆ ve awˬ lawn k'o, naˍ paw awˬ peu naˍ baˬ hk'a htawˇ nehˉ ve leh leh tawˉ nehˉ ve leh maˇ mawˬ, ca hpfuhˇ ve, hk'aˬ nyi nyi ca hpfuhˇ kaꞈ maˇ mawˬ. Oˬ, yawˇ dawˇ ve naˉ, ngaˬ ve yawˬ ehˉ chi lehˬ veˬ cheˬ caˇ k'ai peuˬ mehˆ k'o, laˇ teˇ g'uiˬ cheˬ caˇ k'ai peuˬ tehꞈ yawˇ kaꞈ oˇ hk'e te dawˇ ve. Hk'e te hk'e te leh yawˇ kaꞈ teˇ nyi teˇ nyi yawˬ oˇ ve htaꞈ g'a leh kaꞈ hawˉ chehˇ ve. Hawˉ chehˇ ve awˬ yanˇ hk'aw lo awˬ yanˇ hk'awꞈ hk'awꞈ mawˇ ve mehˍ. Hk'awꞈ hk'awꞈ mawˇ ve awˬ yanˇ hk'aw teˇ nyi hk'e gaˬ leh yawˇ kaꞈ oˇ yawˬ k'awꞈ hawˉ leh oˇ haˉ k'oˍ paˇ hk'e gaˬ leh awˬ hkawˇ ciˉ ciˉ kaˇ ve ceˇ k'oˆ ve, ca k'ehˉ nyi k'o awˬ mvuh kaꞈ buiˇ te leh, naˇ laˇ naˇ laˇ te chehˇ a laˇ g'a mawˬ. Hk'e naˇ laˇ naˇ laˇ te pa taw, chi awˬ naˍ baꞈ nehˉ ve leh oˇ ve k'awꞈ mawˬ ve ceˇ k'oˆ ve, oˇ chi ngaˬ mehˆ, ngaˬ ve yawˬ ehˉ mehˆ taˍ ve law vaˬ k'oˆ leh teˇ pawˆ teˇ oˇ yawˇ hk'awꞈ hk'awꞈ chehˇ ve pa taw yawˇ ve awˬ mvuh teˇ hpaˍ kaꞈ zuhˬ ve le. Chaw mehˆ hk'oˆ kaꞈ awˬ mvuh hk'aˬ suh naˍ te awˬ mvuh teˇ hpaˍ miˬ chaˇ hk'oˆ lo gaˬ ve naˉ, yawˬ ehˉ chi maˇ mvuh ve pa taw, hk'e te leh tawˆ la maˇ gaˬ ve law ceˇ k'oˆ ve, teˇ pawˆ lehˬ yawˇ kaꞈ oˇ k'ai leh yawˇ tawˆ la gaˬ tuˬ te ve chi, yawˇ ve teˇ to ma ve awˬ mvuh chi naˉ naˍ hk'aˬ ma hehˆ le, 60 paw ceˇ, 30 kiˇ lo hk'e cawˬ ve le. Yawˇ kaꞈ yuˬ k'oꞈ-e leh peuˬ awˬ mvuh teˇ g'uiˬ hk'a leh nuˇ piˇ ve naˉ peuˬ a ve chi, awˬ mvuh teˇ g'uiˬ hk'a peu-eˬ nuˇ pa pa a laˬ hk'e 20 paw ceh tiˉ k'awꞈ cawˬ. Chi ma taw taw hehˆ ve hk'awꞈ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo haˉ k'oˍ awˬ hk'aw lo yawˇ g'a hkanˉ chehˇ ve, tuˬ ve hkanˍ ve lehˬ, kawˇ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ yawˬ ehˉ chi g'a hkanˉ chehˇ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo ngaˬ hui maˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ sheh yawˬ ehˉ teˇ hkeh yawˇ htaꞈ nyi a shaˉ shehˍ hpaˇ hpaˆ daꞈ ve pa taw, tuꞈ hkanˍ dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ laiˉ hk'awꞈ g'a ponˬ la ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ hpuˇ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve kawˇ tuˬ dawˇ hkiˉ tuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a ponˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo peuˬ chehˇ tuˬ, g'aˇ va chehˇ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ shaˍ taˉ laˇ ve Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ 28, 19 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Nawˬ hui k'ai leh chaw chi hk'a peu-eˬ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ ca te-oˬ. Ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ ca te-oˬ k'oˆ ve mehˍ le. Maˍ piˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, te hpehꞈ la tuˬ g'a te ve. Ponˬ taˉ ve laiˉ hk'awꞈ htaˇ ngaˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ te jaw le. Ngaˬ hui ha lehˬ ve bon hkawˇ te ve hk'aw kawˆ tuˬ peh jaˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ hk'e le, Liꞈ hpu teˇ g'uiˬ, k'a muiˬ liꞈ teˇ g'uiˬ, caˇ liꞈ teˇ g'uiˬ le, hk'e te ba-e te leh te hpehꞈ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui k'ai te ve teˇ yanˇ htaˇ k'o, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ mvuhˇ naˆ hk'aw keu-a ve. Ngaˬ hui k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, seˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon hkawˇ hk'a dehꞈ maˍ keu leh, G'uiˬsha mvuhˇ hpaˍ miˬ hpaˍ ve te leh Yeˍsuˆ htaiˍ hk'awꞈ puiˉ ve neˇ g'a k'oˆ puiˉ hk'a peu-eˬ te leh, teˇ g'aˇ ve hk'aˬ ma hk'aˬ ma naˍ kaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve kaꞈ mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ moˍ maˇ hpehꞈ mehˍ. Ngaˬ hui kaꞈ chaw hk'e awˬ lehˬ, aˉ poꞈ laꞈ k'aˉ meuˇ awˬ faˉ ve teˇ ceuˬ ceuˬ leh hpaˍ lo a yaˇ yiˍ leh gaˆ bawˇ g'awˇ baˬ tuˬ ngaˬ hui kaꞈ teˇ g'aˇ le le hk'e te ve. Hk'e k'o hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ kaꞈ ngaˬ hui hk'e te loꞈ-e ve, shehˆ ha pa teˇ pawˆ loꞈ-e ve le. Laˇ mvuhˇmiˬ awˬ lawn k'o ngaˬ hui teˇ ha pa teˇ pawˆ loꞈ-e. Hk'e te laˇ, Laˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ na teˇ caˇ caw caw-a leh awˬ leh meuˇ k'awꞈ la tuˬ te leh, chi shehˆ ceuˬ pa loˍ haˉ chehˇ ve teˇ haˉ htaˇ, hk'e ngaˬ hui mawˇ chi oˇ kaꞈ teh-a leh oˇ awˬ kaꞈ nu a gaˉ hk'aˆ teˇ hk'aˆ k'awꞈ k'ai. Oˇ kaˬ lo gaˬ la gaˬ ve teˇ yanˇ teˇ hkui hk'e ngaˬ hui naꞈ uˉ te daꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ, Htaiˇ ve taˍ nuꞈ naˉ le le paˍ le, shehˆ awˇ g'aˇ naˆ taˇ lo laˇ leh ngaˬ hk'aˇ suh g'a yuˬ laˇ. Awˬ meh k'o naˉ, ca suhˉ ca va ca hpeuꞈ, shiˍ a laˇ k'o ngaˬ hui kaꞈ aˉ shiˍ k'oˆ piˇ ve. Hk'e k'o nawˬ hui ve baꞈ nyi-a k'oˆ laˇ ve le. Baˬ awˬ maˍ piˇ ve naˉ, ngaˬ hui baˬ Htaiˇ awˬ meh tiˉ meh awˬ lawn le. Nawˬ hui maˇ heˆ law. Yaꞈ hk'aˇ, Shiˍ lehˬ shiˍ a ve le, sha taˇ piˇ ve pa taw, yaꞈ hk'aˇ laꞈ htaˇ yuˬ maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ hui bon taˇ maˍ mehˍ k'oˆ laˇ ve. Hk'a hk'awꞈ oˇ ve kaꞈ haˉ maˇ hpehꞈ mehˍ. Maˇ k'oˆ, ngaˬ hui mawˇ lo leh haˉ tuˬ k'oˆ piˇ ve le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'e, awˬ hk'ehꞈ oˇ ve teˇ hk'ehꞈ maˇ gaˬ le. Awˬ moˍ lonˉ shuˍ leh nawˉ hkiˉ chaw hk'e k'o, maˇ maw maˇ teˇ pawˆ hk'e k'o, kaˇ nyiˇ shehˆ kaˇ te leh, teˇ pawˆ ve teˇ moˍ k'ai leh le, vaꞈ dawˇ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hpfuhˇ leh ha lehˬ bon hkawˇ maˍ duiˇ sha zuhˆ sha pyawˬ jaˇ le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui te hpehꞈ ve G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ ve awˬ hk'e, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui tcuh taˇ laˇ ve kanˉ chi teˇ maˬ te tuˬ awˬ hk'e, teˇ g'aˇ g'aˇ ve awˬ vuiˬ maˇ heˆ. Nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh Roˉmaꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo awˬ hk'eun lehˬ, suhˍ hk'eun cawˬ ve hk'e le, ngaˬ hui oˇ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a taˍ ve taˍ laˍ taˍ oˇ ve teˇ hpaˍ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, shu k'ai puiˉ k'ai g'a ve te g'a ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh pawˇ leh te ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve dawˇ law kuiˬ awˬ hk'e, yawˇ awˬ pon shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha kuˬ yuˬ leuˆ yuˬ ve chaw haˍ luˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Daˍviˆ htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve hk'e, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi ma ve htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai uˉ peunˍ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve awˬ hk'e, yawˇ ve kanˉ htaꞈ uiˍ laˇ mvuh laˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui caˆ laˇ iˉ maˇ ceh cawˬ duiˉ shaˉ ceh te chehˇ tuˬ maˇ heˆ le. Tawˆ k'ai leh oˬ, G'uiˬsha htaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ geh k'ai leh shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ, bon maˍ tuˬ, ngaˬ hui ve teˇ g'aˇ le le awˬ vuiˬ yoˬ tehꞈ, yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ daꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha bon nawˬ hui teˇ g'aˇ le le k'oˆ cuˇ cuˇ cawˬ piˇ-oˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ.